ta ni yẹn. Ọni wẹ, wa mi gualọ. Mẹ tama wẹ, ne ekhue mu. Ma ota nẹ. U ma ota nẹ. Wa ke wa kpakpa ya fi coupon. U vbe winna vbe winna, obẹhue. Obẹhue, okpia yakpo sọnnọ. Useless man. Mẹ kpe wẹ yi. Okpia yakpo sọnnọ. Mẹ useless man. Ọgbẹbita. Wẹ ne vbe a, useless man. Ẹ ma wẹ, ivọ gha vbọ. Iwẹ. Ivọ gha vbọ. Useless man. Wẹ ne wẹ useless. Ẹ te a mu, u gie egbe ọkhọ mwẹ. Wa guẹ, useless man, khian vbe bed. Ọni mẹ Monday. Ọ kọrọ ka wẹ. Ekhue na mu. Ekhue na mu Monday. Monday, owa na. Ẹgbẹ nuẹ. Kẹ na kpo wẹ vbe owa na. Wẹ. Uwu gbede vbe owa na. Mẹ te gbede vbe owa na. Ẹ. Iye mẹ. Atakpokpo. Kẹ, wa de gbe tẹmẹ, da, wẹ, wẹ right. Ku wẹ kevbe fẹfẹ, ọ da mẹ wa ye. Ma yan wẹ. Mo yan wa. Iro ta wẹ. Yọ ta yin, yọ ta yin. Ọ gha kha wẹ ne owa na. Kpa. Wẹ ne u ya gbẹrẹ ya rre ọ vbe la wa. Wẹ kue kpa sef. Pack and go. Wẹ ne ọ vbe la wa. Wẹ mẹ ni. Wẹ kue kpa sef. Mo ti wa mi nu gualọ wẹ. Mẹ ni yọ ta yin. Mẹ ni yọ diọn wẹ. Wẹ Monday. Sukuma gbe wa yua o. Wẹ mo gbe ga. Igbe wa yua o. Wẹ mo gbe ga. Gbe wa yua o. Gbe wa yua o. Wẹ. Wa mi nu gualọ. Wẹ a khian wẹ ne uwa vbe la wa. Owa na! Ya wu ru da, ya wẹ. Wẹ. Iye ko wẹ de tu na. E ku sẹ na, ku sẹ ni iye ko wẹ. Gbẹrri mẹ. Gbẹrri mẹ. Egbe rhọkpa, egbe wa, egbe wa kan nẹ. Akpusẹ wẹ na. Egbe wa kan nẹ. Mẹ na ko yọ. Wẹ. Mẹ na ko yọ. Èèyàn gba ẹ. Èèyàn gba ẹ, èèyàn gba ẹ, o kò wé wa. Fresh one wa de, iya, gbọgbọn wa de, wa ọjà kan wẹ fresh one. Wẹ vbe, ye ta yin. Igba wa yua o. Wẹ vbe gualọ, wẹ vbe rhie, wẹ, Igba wa yua o. Ọni mẹ ni ta ni, mẹ ni ta ni. Yo, wẹ vbe gbe, wẹ vbe the fresh one, ọ di wa. Aragbe. Monday, I ma ru yin yua o. I ma ru yin yua o, Monday. U lo ko ba ti wala. Ọ ma fi ọwọ yua o. Ọ fi ọwọ yua o, Monday. Uwẹ ya ni. Kí ni? Uwẹ ni ọ ma ni, ọ mẹ o di fresh one na wa. Uwẹ, Monday wa kai. Monday wa kai. Ẹ wẹ, ẹ wẹ ku nẹ o. Monday wa kai. Ẹ wẹ ku nẹ. Wẹ lọ, wẹ lọ, wẹ la wa. Wẹ, wẹ lọ wa. Useless man. Ọkpẹ ọya agbọsọnọ. Ọkpẹ ọya yan. Ẹ di agbe oge, oge gbe ọkẹ useless man. Ẹ di amu nẹ. Gbe kan. Gbe ma gbe kan nẹ. Wẹ yi, mẹ yi wẹ, mẹ yi wẹ ye ye. Mẹ wẹ wẹ mẹ ye su ẹ ha wẹ na. Wẹ gbe wa kan wẹ de. Ah, nu viẹ ba. Ah, wa nu viẹ ba. Wa nu viẹ ba. Mẹ yi wẹ, mẹ yi wẹ. Gi ma go ma wo. Gi ma go ma wo. Mo shout for people, make dem hear. Ah, wa viẹ ye ki aye ta yin. Mẹ i vbe ru. Ota. Wọ́n ní wá ti wẹ́ bá. Irẹn wẹ, vbene unu wẹ ye, unu wẹ ọ wadi. A wẹ vbene unu wẹ da, to, ẹ u khin. Lahọ, emwi ne I khian tama ruẹ na, gu ẹ, unu ọmwa vbe wa keep ẹre. Baba, gu mwẹ guan. Ne a ma ya gie ruẹ, ẹ u ta. Now, iyuẹ, a wẹ so, a wẹ kene iyuẹ do owa na, vbene uyinmwẹ da mwẹ, ya ye ubẹghe, uyinmwẹ iyuẹ ma gba owa na. I to gha. Ah, ah. Ẹmwẹ ne a vbe ta ni khian. Ọ ma rẹn ye mwẹ vbe ẹvbo na. Uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ, uyinmwẹ a tosi. Ẹ, ọ ni mẹ wu. Ọ kẹkẹ. Uyinmwẹ iye mwẹ zẹdẹ ma ye, ye ekhue wa mu mwẹ. Te nọ na iye mwẹ ya tie ẹbọ nẹ, nọ na vbe rre emwa na nọ. Wẹ te vbe tie nẹ. Te vbe tie nẹ. Mọ, emwi ne u yo ma gba, ọ na tie ẹbọ nẹ. Ọmọ ro vbe iye. Ah, ah. Wẹ te ya gbe iyuẹ. Mẹ gu yọ. Ẹbọ mẹ ya rhie asan ne I ya gbe iyuẹ. A ne iran mu ẹzọ kuan iyuẹ. Elanẹ, emwi ne iran wọ rọvwọ nọ. Vbe a wẹ ne ọ wẹ, iyuẹ, emwi ne iran gbe iyuẹ, mẹ ọni mẹ tọ. Iro ni rhie okhuo ba iyuẹ. Yes. Erriọ oghọghọ ni hin baba. Ẹhẹn. Erriọ oghọghọ wa nọ. Iyo sa lọ, baba mẹ wa support wẹ 100%. Ah! Ẹ wa nọ. Zẹgiẹ rhie ẹre o. Hi, hi. Okhuo ne ọ ma baba, okhuo ne ọ ma okhian. Ẹ wọ na, ọ na wa vbe ama. Ẹ nọ nẹ. I tama wẹ nẹ. Wẹ, wa yi gbọ. Ọta I ta o. Oyin ghẹ, akata tutu wẹ ukhin. Ya wẹ ukhin. Wa gie wa ru ẹko. Emọ ni ya ru unu kpa. Ẹ, ta na, emọ ni ya ru unu kpa, unu kpa, ya ru unu yuẹ. Ẹ gu, ẹ gu ẹ o. Baba I ta. Wo na kpa sọ wẹ. De ti vbe tu nẹ, ọ kpa ga, o te na ya te ya ma. to wẹ, ma na te ara ba na to te, ẹko wẹ te wa rre, ẹko te a rre mwẹ sẹ, sokpan eva wa gba ne wọ, fi yẹn ba ẹre. Yẹ, I khama wẹ, I khama wẹ. Mẹ wa te, wa te sisi efo. Mẹ na ba ẹre na fi na, mẹ na ba ẹre na ra. Eva, my friend, vbene I ru ẹ, rhie avbe ruẹ, mẹ wa fian egbe. Baba, igho kherhe kherhe rhie, ẹ nọ khua. Ah, uwẹ na tọ na, ọ ma, I ghi ra. Ẹgbẹ ban. Iye wa collect kẹkan, baba, I ghi ra. A wa khua. O wa collect, wa mẹ ne uwa lẹ gbo yi. Ma. Ọni oji, ọni ebo tie taking. Ebu wọ de nẹ, u tama ẹdẹ ọkpa ẹre aro wa yo wa na. I ta, baba. Ẹ, wẹ baba. I ta, I ta, imẹ wa vbe ghọ gua. Igho nọ bun di owa na. Baba, I ghọ gua o. Ya, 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 mo vbe vbe. Wẹ put you. Uwẹ a mu yi mẹ ra? Wa mu vbe Jesu ya. Ọ wẹ mẹ ta yi na, unu ma na rẹn. Ọ wẹ ta yi. Ma nọ sunu. Ọhun, ma si mwẹ, si mwẹ rre. Ọhun. Ena rhie okhuo mwẹ die owa na. Ọ rhie okhuo mwẹ die. Ẹ. Wẹ ya kan mwẹ. Ọ ma kan mwẹ. Ma kan mwẹ o. Erha gha rhie okhuo mwẹ la owa na. Wẹ egbe ma gba oghiafo. Arriọba wẹ ma gba. Ebe ne u fẹko vberriọ ma gba. Uwa, ọ gha rhie okhuo vbe la owa na, ọ do biẹ okpia owa na. Ọ ga vbe iko khian hin. Ọ fẹrẹ ra mẹ, iran gha yi ha, ukhiọn mwa na ọ rhie ne uwẹ, ne ka, ọ gha ọmọ okpia rẹ ọ biẹ ni. Oghe nọ, mudiọn, mudiọn, ẹsun, ẹmẹti wẹ, I ma wu ọdiọn. Egbe ma gba ne okhian. Arriọba wẹ ma gba. Mẹ gba, etọ ni ọ ni mọ wọ. Eta wẹ ma gba. Arriọba ma gba. E mọ mu ẹkpẹn na. Ebi hiọn, ọ lẹ wa kẹ emwi rre, ọ sọkpa ẹdọ ni u rhie viẹ han de rhulẹ de. Ye, wẹ ne ọ sẹ na wẹ iran rhie okhuo vberriọ. U rhie evbare nẹ egbe. Ne u na rhie evbare ne ọ sẹ na iran rhie okhuo vberriọ. E rhie evbare nẹ. Ẹ na rhie evbare ne ọ si ẹe. I ma rhie evbare nẹ, ọkpa rhie ore, ọ ya rhie okhuo. Ma na rhie evbare ne ọ ya rhie okhuo vbe vbo re. Ọ gha rhie iyọ ọkpa ya ekhin, ọ rhie iyọ, ọ rhie biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ okpia ọdọ ni, ọ mu a die owa. Ọ do ha diọn. Ẹ! Nkwe. Ẹ? Deba wa gba. Ọ, imẹ ta na, wẹ gu wa imẹ eke. Na ya gu iran khun. Ne mẹ kẹ rhie okhuo vberriọ. Uwa. Erriọ nọ yi. Ya ru vbene akabaka lele wẹ. A di ọba. Ma ma tọga. Ya lele wẹ wẹ. A di ulu. Ọwọ, a bi ọkabaka. A bi ọkabaka. Erriọ wọ re. Ẹ ma ta. Mọdẹ. Mọdẹ ni wẹ. Baba fẹ. Wọ wa na. Baba fẹ. Wọ wa na. Uri ya wa na. Uri ya wa na. Ẹ ya wa na. Ọ̀rẹ́gbẹ̀. Ọkọ ilé wa na. Ọ̀rẹ́gbẹ̀. Ọ wa na. Ìwé. Ẹ wa na. Baba. Ẹ wa na. Yẹ fi yẹ. Mọdẹ wa. Mọdẹ wa. Wa ni, wa ni, wa ni, wa ni, wa ni, wa ni. Baba. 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 Wa ni wo rere. Ẹ. Wo ni wo ni wo ni. Ẹ. Wo ni wo ni wo ni. Ẹ, u gbe gbua. U gbe gbua. U gbe gbua. Don't call me. Uwu wa wu. Yes. Ẹ wa wu gbegbe wa, wa wa. Iwu. Ẹ mọdọ wu. Mọdọ tẹ ni wa wu. Okay. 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 Ẹre, ugbẹn mu wọ khian na, ma mẹ nọ dẹ na. Wa dede dede vbe bi nọ bian. Wa khian ma mẹ nọ dẹ na. Wọn mwẹ gbe ghe. Imẹ ya wa wọn gbu ẹse, ọna kẹrẹ kẹrẹ si. Wọn wa gbu ni bi o. Ma ya rre evbare. Igho mẹ a de evbare. Ha? Igho mẹ a de evbare. Ogba ya ku one chance moto wa la. Ọ ghi mẹ igho du ya rre evbare. Uwa tu rre. Wẹ da de ba yo ma gbero ma ẹ, wa miẹn, wa na gbu wa vbe na. Babalao. Vbe na de ba yo ma gbero ma ẹ, na ba ẹ. Ya ne yọ ẹvbo. Mo gele gbe mwẹ ya wu. Ẹni wẹ wu mẹ ye. Imẹ wu. Ẹ mẹ ye nian, wẹ a wu de ya ba rọ, wẹ sẹ gba gbọ ye. Wa wu fua na, mọ fua, mọ fua. Mẹ wu, erha ka wu khọ mọ. Wẹ ye, wọ ka wu khẹ mẹ, da wẹ ma. U rhie igho mẹ. I rhie nuẹn yeye, ẹ ya wu. Wa rhie igho ni mẹ ban. Ẹ ga get wẹ nẹ. Ẹhẹn, vbene a fọsọ wa rhie igho mi wa wẹ, wa wẹ. A mo na vbe get mwẹ nẹ, mẹ rhie igho mẹ, ka get mwẹ ke rhie igho mẹ. Baba rhie igho mẹ. Igho mẹ a de evbare. Imẹ igho. A get wẹ ban. Imẹ igho. Igho ni wa rhie mẹ ban. Na, wọ́n ṣe, na, ga ke yu ẹ uye. Ga ke yu ẹ uye. Ya ke yu ẹ, yu ẹ rhie igho mẹ, rhie igho mẹ ma. Iji mẹ mwẹ gang. Mo number one. Wẹ ma na rhie igho ni mẹ ne mẹ ban, wa miẹn nọ fun wa. You go know. Okay. Mẹ, wa rhie mẹ ban. Bí wàá fọ́sí mẹ́rin dùgbò mi, ẹ̀rù náà gbé ẹ̀ pọ̀ ẹ̀, wàá mi, mi á mi, mi á mi, mi á mi bẹ̀ bọ́nà. Baba, rhie igho mẹ. Ewu wẹ. Rhie igho mẹ. Rhie igho mẹ. You get it. Wẹ get mẹ. Ama. Ka get mẹ kere igho nuẹn. Uka. Uka get mẹ kere igho nuẹn. I get wẹ ya get wẹ bọ wa. Ayo. I get wẹ, I get wẹ. O wa get mẹ o. La o. You must get me o. Mo na get mẹ nẹ. Mo na get mẹ nẹ. Irighe ba get mẹ nẹ. Orhu ero ni a ya get wẹ. Du oni get wẹ, ka rhie igho mẹ ya rhie vbe nẹ. I ga ye. Du oni gele get wẹ. Ke wa si, I wa get wẹ yo wo. Wa de. Wa de. Wa de wo agbọn. Ọmwa ne ọ ma, ọmwa ne ọ ma, be ma fi mẹ, mẹ ma wẹ ma bu wẹ na, ma bọ wẹ na. Wẹ wa fi mẹ. Wo ni gbe yu. Wa ni gbe yu, ko gbe yu. Gba wo ni. Ma ga get mẹ kere wo ba yu. Baba la ọ, mẹ gbe mẹ la ọ. Ana na wẹ. Baba. La ọ. Baba rhie igho mẹ. Ya ghe yu ẹ. U ka rhie igho mẹ ni ya rhie vbe. Ya gi vbe ni ya rhie. Wa get it. Get it. Dun wo ni na get it. Wa get it. Ọni uwu mẹ wẹ ya get. Mama, mama, wẹ ya rhie vbe ni. Rhie vbe ni, ọ bọ wa da kpẹ. La ọ. I get wẹ kere. Wa get wẹ. Baba, u ma ya fi, ma wo ni wu. Wo ni wu. Wo ni wu mẹ. Ugbe baba wan, te irẹn khian ọkpọn a? Ha! Vbe gẹgẹ di igho rre uwẹ. Ifi, I wa vbe gbe eto rre. Simon, another collection. Another collection. Ta ni yẹn? Ta ni yẹn? Ye kọ. Igho ne uwa miẹn vbe tara wẹ ra, ọ wa gua mẹ na. Ta ni yẹn? Ọ khin na. Ẹ o, uwa vbe zazẹ gbe ra. Igho ne uwa vbe, ne uwa vbe gua yi. Iya, iran khama wẹ wẹ kpe baba nọ a, ọnii eni Ta ni yẹn? Ẹ, tara wi mẹ. Ta ni tara wẹ na? Ẹhẹn. Ha! Ẹdẹ ọkọ ye bu tara wẹ nẹ. Ẹkun wẹ kpọlọ sẹ. Ta ni ya mu wẹ fi u tala wẹ nẹ, u de fua. Ta ni. Ye gui. Te wẹ ni wa. Te wẹ ni wa. Ni wa guẹ daji, connect wẹ ni daji. Emwi ra guẹ guẹ. Ghe ru ẹre. Igho mwẹ ne ra do fi, ne ọ loko rẹ ẹvbo na na. Wa tata ni mẹ. Ta ni. Ẹghẹ, igho ne ra do fi, ne ọ loko rẹ ẹvbo na. Ẹghẹ ta ni. Ta ni. Gie. Obanji. Emwi ne ra guẹ, u guẹ. Ya, ekena mẹ ọmwa rrie, ya rrie igho mẹ. Kere eso mẹ vbe uwẹ connect. Ma u tara wẹ mwẹ nọ ba. Connect. Ojú ọdọ gbo. Eh? Ẹ gbe va gbo. Ya kha. Ta ye rrie ọkpa mẹ vbo. Ekena mẹ ọmwa, a na rrie. Ighi mẹ ne ra do viọ, ne ọ loko rẹ ẹvbo, ena, ena, ivbi emwi nẹ. Ya, ye viọ eso mẹ vbọ, na wo vbọ. Ita. Iba gu nuẹn. Ita. Wẹ sẹ. Ita, tama baba. Ye wẹ sẹ. Epa dọ. Epa, lẹ te gualọ ẹvbo owa mwa na. Imẹ dẹ owa free. Na rent. Eh. Ọrọ, ọrọ. Ọrọ, kọ free. Ọrọ. Lọ wẹ ti ama mwẹ ra. Ya, ya, ya. Epa, khẹke nu, khẹke nu ka ko da ona. Ute udo yodo. Khian wo ghẹ gi wa mu ghẹ wẹ ko da khian, khian. Pẹlẹ ma na dẹ nia, khẹke ọ wọ yan, wọ khẹke nu ka ko da. A fian ma rre wa wẹ khian wo ghẹ, mẹ ru yeke. Ọma. Deni wu. Wẹ. Nínú ọmọ wa gbọ́nà. Ọ wa digba. Ọ wa gu emwi mwẹ. Wa mọ se like. Wa, my dear, mi o ne ban ni ya fe wa clear, clear ya fe, fe. Wa pack ẹ. Mi ke na gbe iwọn. Epa, ighe 2 months, ọ gu emwi uki eva. La wo wo. 2 months. I te miẹn sẹ, sokpan mi wẹ ye ya miẹn ọẹn. Mẹ rre vba ye ye. Ya miẹn ọẹn, ya miẹn ọẹn, ya miẹn ọẹn, ya miẹn ọẹn. Uwọ. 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 Ike kpolo ewa ina ọmwa kan, ewa ina wẹ yan de. Tenant ni ọdọ. Tenant. Ma second landlord. Ọwọ wa rán. Dede nu de. I ma vbe ra gba discuss na. Ya rre vbe next week. Next week? Wa sotọ nẹ? Ẹ gu nuẹn. Gu nuẹn. Ọ dẹku. Ma ọmọ gbagba wa disturb ẹ. Wẹ wẹ jẹ. Ọma, bia mọ fi o. Ya wa, ọmọ si ka bọ. Mẹ rre vba ye. Ọma o. Baba. Ọmọ ye, da do ri wo. Yi igho. Ye igho ya o. Ya, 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 nuẹn. Awa. Yi igho. Lare. Ìgbéyàwó. Ko. Gbe kẹrẹ mwẹ, gbe ọkọtọ. Ghọe, ẹmwẹ ne baba ta ni, wẹ iran rhie okhuo vbe a die owa na. Ivbi vbe fẹko mu ẹsẹ nẹ. Baba mu ẹsẹ dẹ mwẹ nọ hin. Nọ na wẹ iran rhie okhuo vbe. Rhunmwuda, mẹ bẹghe irẹn vbe owiẹ na vbe ọkpọ ugha kpa nọ vacant ni. Unu wẹ si mẹ ba, uwu wa miẹn rre tenant yi. Uwu wa miẹn rre tenant yi, wẹ wa fiafia ma yi baba rre okhuo dee. I miẹn rre tenant yọ. Wẹ mẹ mu second landlord. Gunmwẹ. Atẹmwẹ agbọn, ọtẹmwẹ ẹrinmwi. Wẹ mwẹ owa ma iwe tenant. Ọmọ yi ẹ. Wẹ ne ọ bigọ na. Ọni mẹ. Mi bẹ. Okay. Ọni rhie ma wẹ ma wẹ mu second landlord. Wẹ mẹ mu second landlord wa. You never know. Ghọe. Ẹmwẹ ne uwa ta na, imẹ a tama baba vbe ọre. Ya tama ẹre u mu egbe ne uwa ya, ne u ya gbe, rhunmwuda, u nu mu owa na zẹ vbe ọ huẹ. Imẹ a tama baba, wa miẹn. Ọni mẹ. Ọmọ, ọmọ ẹ. Ke ẹwe, ke ọghọghọ, ke osikpalọ, ke ẹkpo owa. Ne ọ rre owa na, iran mu second landlord. Rhunmwuda, wẹ ne ọ ma ma na, wẹ your second landlord, wẹ ne ọ bigọ. Ọghọ wẹ tama ẹn. Ọni wẹ si mẹ ba. Mẹ ne ọ wẹ, mẹ ne ọ mẹ ku. Akhunu mwẹ, erha ọguọmwadia dia, ẹmwẹ ọyan mwẹ. Baba, u chaja wẹ. U chaja wẹ. Na ghe. Uwia, uwia, uwia. Wẹ mẹ ghe. Ẹ mẹ ghe. So, ọni wa, ọmọ na vbe a ghe. Ha? Wẹ guẹ tuẹ. Wẹ na vbe tinẹ, wẹ na vbe a ghe, a ghe, a ghe kebe ni, wẹ na wa sẹ. Wẹ guẹ tuẹ. Wa gbe gbua. Aya gbe, ya gbe gbua, no, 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 kill yourself. You kill myself. You kill myself. Wẹ mẹ sazi wẹ, wẹ mẹ sazi wẹ. Ọni sazi wẹ. Ke wa ya lu na la wa, wa la wẹ, wa la dọnu kpotẹ o. A de gbe mi, wa wu. I wa wu. Wa le va fua wẹ fẹ. I wa wu. Ọni wi wa. Ye sazi mẹ, ma na yan, ma na wa yan zẹ, ẹ gu miẹn miẹn. Baba. Ni ya gua wẹ, wa la wa wi wa. U ma miẹn mwẹ, uwẹ wẹ na rere. Ya ru uwẹ wẹ a rere udu deba rẹ. Ma gba ru uwẹ ni. Wo kẹ na? Uwẹ wa. Uwẹ kẹ na na kpotẹ o. Ya gu ẹkpọkpọn. Wẹ, wa gbẹlẹ wa ni. Ayo. Ya gu ẹkpọkpọn. Wọ mi nẹ. Wọ mi ayo. La wa. Ya gu ẹkpọkpọn baba. La wa. Ya dede bread gbe. La wa. A de bread. Mẹ de bread ni bu ẹwu wa. La wa. Ọ ye ku ye ku. Ni ta. Ọkpa ya ghe. Iyo sa, business wa sẹ rẹ na o. Ọga. Ibo. Ọ na mi igho. Wẹ wa na mi igho, ọ kan wẹ vbọ? Igho wẹ nọ. Ọni iran pe wẹ ne wo ghe ta. Wọ to ghe. Iran sa nu ne wo ghe ya nu ta. Tẹmwẹ. Tẹmwẹ. Ma ọtiẹn. Ma ọtiẹn. Wo ghe ni ta iran na vbọ sa. Ọtẹn ma hin na. Ma ọtiẹn, diji. Ma ji. Wẹ ma ọtiẹn mẹ ne kere wẹ hin. Wẹ na yọ ọkpa ma hin. Ẹhẹn, vbe I sunu na? Emwi rẹ ko, I gia i ru owa. My sister, igho mẹ ya dele ka vbe bread. Ẹ kọ vbe bread ọkpa. E bread vbe ẹkọ, ọ ẹkọ vbe egg. Ighẹ rẹ gbuẹ. Wẹ, ne ọ ya iba te diọn mwa, owẹ, ẹ ọ ya rrie ẹrinmwi. Vbene uwẹ i ye na, uan mwẹ ọ khian gbuẹ ne ebi yo. Kọ vbe egg. Mẹ yọ ni yu, mẹ rhie igbo ni. Lẹ ọ nọ. Te igho na ya oyi, ẹn? U miẹn ọẹn, u miẹn ọẹn. I rhie ẹre nuẹn. Ọni nọ wa ke vbene u ya miẹn igho na, ẹ wa zẹ kpẹ. Ya, wẹ khian tama baba. Igho ghe na hin. Tiẹn ma hin nian. Ọni sẹ, lare, ọwọwọ, ma ọ tẹn. Igho ghe wẹ khian rhie na. Igho ghe. Igho ghe ọ yọ wan tọ. Ọ yọ wan tọ. Igho ghe yọ wan tọ. Wa i wẹ ne I ru na? Ebun wẹ guan. Ebun wẹ guan na tẹn mwẹ. U rhie mẹ uwẹ. Igho ne ọ ma vbe si igho na. Ẹn? Rhunmwuda. Miẹn. I ya gualọ ba, I ya do wa vbe do. Kele wa zua. Efu wẹ wa mu. Ẹrọ ọkpa vbe iye ọkpa kẹkẹ ne ọ bi ma. Zuọ ye emwa na rre. Ọni mẹ. Wa ta wẹ. Gẹ mu ni o. Ewo. Iye ni wa mwẹ igho. Eh? Ọ kha wẹ irẹn mwẹ igho, irẹn mwẹ igho, irẹn mwẹ. Igho na, igho vun wẹ purse na na. Gualọ ẹdọ ye rhie yọ vbe. Ye rhie yọ vbe. Ọna kpannọ. I wa kun ẹre ya. Ha! Ọga mẹ i vbe khin. Iye. Ẹhẹn. Ẹ o. Rhie ẹkpo. Ye te khian duẹ rhie. Ni rhie ẹkpo. Erha mwẹ ogie mwẹ ye. Ẹhẹn, ra biọ. Khian. Ye erha mwẹ. Ni rhie ẹkpo na bu erha. Khian, khian. Khian na ko bu erha. Ye gu mwẹ gbe si. A ma wa khian na bu erha. Ye gu mwẹ gbe si. Ẹ ra biọ. Ye fẹ ko kpolo mwẹ na. Ye te khian te duẹ rhie. Ẹ o, ma fẹ ko kpolo mwẹ. Wẹ kpolo mwẹ ye mẹ do bu mwẹ sa bọ. Bẹẹ. Ọwọ wo ye do righo rẹ, igho rẹ wo wa. Ota ni na ke mwẹ kpo, ọ na fi mwẹ igho. Ọwọ wo ni fi igho rẹ ni ye. Sori wa duẹ. Ẹ wa duẹ gba, agba wa ni. Mami agbo, agiọ. Baba, egbe iye mwẹ wa wọ mwẹ. Baba, I ma ta vbe emwi ọ. Ha, ye. Erriọ otọ ọghe a. Wẹ, baba, ni gu wẹ guan. Iye mwẹ du igho wẹ rrie. I na do mu iye mwẹ mwa, iye mwẹ na viọ eso mẹ, I na wẹ o. Baba wẹ ni ghẹ ra, baba wẹ ni ghẹ tọ ọghe. A must tama baba, ya tama baba. Iye mwẹ na wẹ deghẹ ọ ya mu ọmọ uhu hia ya vbe ye, ọ na kpọlọ mwẹ a die emwa. Yes, ẹ vbe a o, baba. Bẹghe, ẹkpo obọ ta ni yẹn. Igho na dia, ọ gha ka, ọ na gha ka. Ọ ka, ọ ha rhie ẹkpo na, inu wa mu ta ni yẹn. So, wọ fi igho mwẹ. Wọ fi igho mẹ, igho ne gualọ wa na, wọ fi ọre. Ẹ wẹ, erriọ wẹ ne irẹn fi ọre. Ọ ya fi coupon. Ọ wẹ erriọ wẹ ne irẹn fi ọre, ya fi coupon. Bẹghe. U ma guan. U ma guan Monday. U ma guan Monday. U ma mẹ gun wa, wa wu. Oshi. Erha ọmọ ne ọ ra, ọmọ ne ọ ra. A gba wa. Igho ha fi coupon. Urhunwa. Urhunwa. Urhunwa ta ni ọ fi igho, igho nọ gbe wa na, ta ni ọ fi ọre. Ẹ ti urhunwa. Urhunwa sukpẹgba. A gba wa. A gba wa. A gba wa. E purse ne ọ do wo bọ e. Iki okua de la purse rẹ. Ọmọ na jọ na san ti wo nọ rugbe. Ọ i nọ ẹ. Ọ wo ne fi igho vbe. Mẹ mẹ wọ fi igho vbe gie. Ne ọ fi coupon. Ọ fi coupon. Wọ fi igho, wọ fi coupon. Wa wẹ sẹ o. Wa wẹ sẹ. A gba wa. Baba, iye mwẹ na wa gbe mwẹ sirri awe, I ma du igho rrie, baba. Baba, I ma ra. Epa, vbene a ya fẹ wẹ wa tama mẹ sẹ na, wa rre uwọrriọ kẹrẹ nia. Osomọ ma na rre tama mẹ. Ẹmwẹ ne a ya ta, ọ gha bakua. Ize to lori ya, ya, ya wẹ, ya wẹ, no. Ẹmwẹ ne a la, ọ gha kọn wa o, ọ vbe ya fẹ vbe aro wẹ. No. Wa rere tama mwẹ nia. Mẹ kpa wẹ a rere kpe tọ kpe mẹ a bust ma wẹ. Ẹ ma nia. Mẹ a bust ma wẹ. Ọni mi wẹ ne I ya fẹ ne I rhie a gualọ, wa wẹ mẹ. Bọsẹ nia, a wẹ nọ, kpe yọ, wa wẹ nọ sẹ, ke wẹ rhie gualọ, ya wa wẹ nọ. Anything. So far, ne u wa khuẹn fi vbene ọ jẹ ozo. Ikhuo ya gbe o. A vbe tọn nia, a vbe tọn nia, a vbe tọn nia. Ohẹn ye o. Iye vbe u kha ẹre. Kẹkan vberriọ a. Ẹn ya, ẹn ya, obọ wa ku yo ni mẹ ta sin, ẹn ya, ẹn ya. Ya, vbe wẹ ne imẹ i ru na ne u khian na ya believe gele, oyọ nẹ. Ẹ na, ẹ, vbe nia. Wa kherhe wa kherhe ke ya. Wa yi bọra rẹ wẹ kherhe. Iban ne sotọ, iban ne sotọ. Yọ tẹ, ẹ ma, ni a fẹ gualọ igho wa, ẹ ghi asa mẹ ma. Okay. Mọ. Iye mi ka ẹ. Ah, ah, abi te imẹ ma zanzẹ nene ẹkpo sẹ? Abi te ima gualọ ẹse vbe uwu owa? Iwe ne ma. Iye. Ah, vbe ọkpa te erha vbe owa na, ọ vbe ra. A rhie mwẹ igho. Ọna i gu mwẹ ta ladian na. Iye, rhie mwẹ igho, rhie mwẹ igho. Wa ni khe nọ na. Mẹ fe nẹ, ya yo na ya de emwi ne ọ kue. Na ya de emwi ne ọ kue. Oji ma, oji ma, igho ẹ, igho ẹ. Ọmọsẹ o. U like ẹre? I like ẹre o. Wẹ rẹn size vẹ? Ọmọ ne ọ ma size wẹ, okobo nọ. Okobo ọkpa ma size wẹ, irẹn size wẹ, iya. Wa ya kakabọ. Igwe nọ kẹkẹ. Wẹ wẹ ni wu na. Ọna mẹ a wa ya viẹ. A gu mẹ iwo vbe. Hey! Baba, baba, baba. Emwi ne ọ kẹkẹ mwẹ, uwu ne a rrie. Uwẹ, wa re? Wa press mwẹ ba mwẹ, wa press mwẹ. Emwi ne ọ kẹkẹ uwẹ mẹ a rrie. Ya wẹ, wa vbe ni bu ẹ ba. Owa, a fi ra yọ, wa ghi vbe ni mẹ a mi wẹ. Sọkẹn, ọ ke do mu owa na, gu ẹ guan nẹ. I ma ni degbe mi wẹ, Isọkẹn. I ma ni degbe mi owa gha ghẹ. Isọkẹn. Wẹ ọse wẹ na. Uwẹ tama wẹ na, Isọkẹn. It's my wife to be. Ah, wa gbọn, ya mi Isọkẹn. Ọ wẹ gu Isọkẹn, I don't want to wẹ gu ẹ ya. Does he agreement for you? Ọ gu ẹ ya. She does say she will agree. Ẹ ya Isọkẹn ni, ọ yọ wẹ ya te ria, ọ ghi mẹ, ẹ wẹ gu mẹ si mi na. Ọ yọ wẹ ya rie. A yọ te, a yọ te wẹ ku ni wẹ. Sokẹn a ku ni wẹ, sokẹn na te ku ni wẹ sef. Wẹ a Isọkẹn, ẹ, ọ lẹ te vbe gu ẹ gua ye, na mi ya koko gu ma wẹ. Ọni mẹ, mẹ ni palazzo. Ọni mẹ ya yi, o ghi mẹ. A se ba, o ni mu nẹ. Ha? Owe. Owe. Mẹ ni palazzo owe. Ẹ. Adegbe mi owo wa ghẹ. Wẹ fi ayọ bọ, wẹ o ti gbe palazzo, owe, o, a wa gbọn. Ọdẹ. Iwe itama wẹ. Ya degbe mi owo wa ghẹ. Wa o, wa ya o. Ọni, it go happen. Ha? It go happen. It go happen. Ẹ wẹ. Wa gbe wa wẹ, wa ya fi. Mo ta ye gbuẹ ghe. Mo ta ye gbuẹ ghe. Ẹ ya de, ẹ ya de, ya de, ya de. Wa mẹ wa, wa gbọn. Come on. Ẹ ya bi, wa o, mo ye mẹ si yo ko. Agbọ, agbọ, agbọ. Ẹvbo yan na. Ah, ah, baba, te ne uwẹ kevbe ọkpa mẹ wẹ ne uwa kie vberriọ. Ọ ka wẹ wẹ. Hi? Wẹ ka wẹ wẹ. Iya. Hi? Ọna okpije mwẹ na. Baba, a yan kpọnọ kie na yi. Bari. Ọ wẹ wẹ ya. Ọ wẹ wẹ ya. Hi? Baba, ọ tama mwẹ ukpẹ tenant ghi Sọkẹn u kie vberriọ na. A wa bua, u gu ẹguan. Wọ yan na. Okay. Owẹ ne erriọ jia. Wẹ ma gba. Erriọ sakan. Ọ wa o, ọ o, ọ o, ọ o. Ukpẹ Sọkẹn baba. Wẹ ni Sọkẹn ne ọ wa ye obọ eva gun nuẹn. A wa gbo a. Ẹ jẹ gbegbo ni yin ẹ. Erha mẹ. Ewẹ wẹ ne ọ da kie ukpọn wẹ. Ẹ, ọ te a tọ wẹ wẹ rẹ ba ye mẹ, mẹ ne ọ yọ wẹ wẹ na tẹ mẹ. Gu ẹ kie ẹ, mọ te gha ghi kie. Gu ẹ kie, mẹ kie wẹ, mẹ kie ukpo wẹ. Te nu na erha mwẹ. Ẹmwẹ ọkpa ne a tama wẹ, u ghẹ like ya ro viọ. Baba, filo ukpọn na kua, filo kua baba. A wa bua. Wa mu wẹ yọ, wẹ ma wẹ wẹ sin. Wa mu wẹ yọ. Wẹ wa mu mwẹ. Ya tama iye mwẹ. Ẹ wo. Akhian. Ẹ sẹ, ya ka viọ wa. Ọlọta. Ọfia. Ẹ, ọ wa, o, vbene ọ sẹ mẹ egbe, vbene koko sẹ mẹ egbe. Yọ te ma die. Ẹ ya fo yọ mi de ba. Ọmọ egbe mwẹ. Ọmọ egbe bata. Ija, a vbe wa mwẹ fi eke, wa mwẹ gbe ivbi ata, wa mwẹ gbe mwẹ a. Ọmọ gele gbe. Wa mwẹ gbe mwẹ na. Igho ne ọ gu mẹ, mẹ ya do unu wẹ lugbe. Dry season mẹ ye na, igho vbe yọ. Oke ne u dẹ mẹ ne oghe ya rrọọ mwẹ kodo sota. Dry season mẹ ye na, igho yọ. Ẹ, u ke na kere bọbọ. Mu ẹmwẹ ye ne uwẹ ya ku. Mẹ ọ vbe wu ya gere. Ma rẹn rọ, mẹ dry season na wu. Hey! Ya ya. Ya ọzo. Ya ọzo. Wa ni bọ kan mu. Ya ọzo. Ike wa o, ya ọzo re, eh? Ma ike wẹ ya ọzo re wọn. Ka! Epa dọmọ. Udu ara khara nu agbe. Ao. Ao. I te nẹ mwẹ, ọse mwẹ ghẹ owe. Owe. Aha, khara owe ye. Mẹ ma ghi wa. Oni sa owe ye. Wẹ a vbe ra, wa wa vbẹrẹ. A wẹ ma wo. Oni wẹ na bu wẹ a do wa vbe na, a mi wo, wo wa vbe na. A na bẹ wẹ ni. Ẹro wa, ẹro wa, ẹro wa. Ọma, baba. Ige na, despite we ma ebe ugba wọ, sokpan vbene ẹkpẹn ya ye na, wa khọ wan ni ka rẹn. Ọtẹn uwa nọ a? Ikebe, ikebe, ọma ebe gha wọ, o, wa khọ ka wa rẹn. Ikebe, o la ẹghẹ, o ka mẹ de yẹn. Ẹ, na te abẹ mi vbe. Ọ, ma de ka ọna, ma kẹ mi na de atọ. Ah, baba, wẹ ma emwa ne imẹ ka rẹn. Gbọ, ọna ka rẹn kaka. Ah, gbọ, gbọ, gbọ. Ọwọ tuma ne uwẹ gbe. Ah, sa wa wẹ sẹ afẹn, afẹn fi tọ. Ghe ọvbokhan wẹ, vbene na ọ gun ta yi baba. Vbọ nẹ? Erha mwẹ khama mwẹ na ni ye emwi ne ọkpọlọ ya yin la baba. Dọ isi wẹ ya bo wa wẹ fi tent le ye. Dọ isi. Hey. Ayo was. Ale. Khama wẹ a rre vbe ota. Ahian ma. Ahian baba. Ahian, ahian. Ya, ya, wo khara ya, wo mi ọba khara ya. Wo mi ọba wẹ. Wo khara ya, ya. Iye nẹ. Taiga. Iye, wa vbe ghe o, wa vbe ghe o. Ẹ wo, egbe na wẹ vbene. Egbe wẹ na wẹ vbene. I wa na tọ wẹ miẹn. Evba ni evba ne ma ye, I miẹn, I gha miẹn, ọgẹdẹ miẹn, I gha miẹn otọ miẹn, iran wẹ na khin ofigbọ miẹn, ofigbọ miẹn otọ miẹn, iran wẹ na khian, ah, iran wẹ na khian mo, wa dẹ o, I ma miẹn wẹ na dẹ o, I ma miẹn wẹ na dẹ o, iran wẹ na khian. Uwẹ na ne mẹ mọ biẹlẹ iran, mọ biẹlẹ iran, ye ekhue mu wẹ, uwẹ ma ya fẹ ne uwa rre wẹ kene ugbo kene ma, uwẹ disturb iran na, uwa disturb ivbi ẹre. Wẹ la owa, u disturb mwẹ ma tu. Imẹ ti wa rre emwa ne wa ye rre emwa wa yọn. Wẹ la owa, u go gbe. Too short. Ọmọ na ta. U ta lọ gbe. Ah, ọmọ ta lọ ta ni. I ga rre wa na miẹn. Ọ fi gba miẹn. Gba de ne fusẹ. I ma miẹn. I ma miẹn, sa ma miẹn. Ọ ta miẹn. Ọ lọ ta yọ. Ọmọ wa da o. I ma miẹn gba da o. I ma miẹn gba da o. Ẹ wẹ nu si ọna kua lotọ hẹ. Bẹẹ mọlẹ. Ẹ mẹ a rhie otọ wa na miẹn. Ẹ mọ rhie. Ah? Mọ rhie ẹvbo a. Ọma, ekhue ghi muẹn. Wa ene, okobo. Mo ku mo ene. Mo ku mo ene. Wa ene ghọghọ. Wa ghọghọ. U ma tama vbe ra re. Wẹ la wa te mwẹ. Ah, u ta lọ gbe. Iye afe, iye afe nu ra ghe wẹ. Awu, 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 iye, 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 wo, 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 wo. Oh, ah, wẹ. U la wa. Ti mi na. Ah, ro ta ye. Mo, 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 ori mo ọjọ wẹ ya. Wẹ ori mo ọjọ wẹ ya. Epo ri mo na. Ha? Ne wẹ ya mu ẹ. Ha? Go, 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 kpare wẹ na. Wa mi gualọ. Wa mi gualọ, wa ọjọ wẹ. Epo ri mo na ọjọ wẹ. E ti te ko mo, ọjọ wa wa. Wẹ, wa mi gualọ. Wa. Iye, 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 ọgbọ na. You don dey craze. Wa go, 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 go. Egbe, egbe, wọ wẹ. Ma kpa vbọ. Uti. Uti. Osamẹnẹ. Owe asẹ. Owe nọ. Owe. Mẹ rrie ugbo. Wa gba kan. Gie a rrie ugbo. Ye mẹ do. Hia. Rhunmwuda ne irẹn. Gie a rrie ugbo. Ẹ ti ugbo ẹre na ye. Baba, mu egbe lele iran rrie ugbo. Ye si obọ. Si obọ mu ẹkpa. Isi obọ. Mu ẹkpa ẹre ne ọ wo owa. Abọ muẹ. I, wa ọmọ vbe rra, wa ye ugbo. Ogie fe mwẹ. Ye, iran ma ye ugbo, mẹ vbe yo, ya tota ke baba vbe owa. Ẹ ma ta. Baba, mẹ ye ugbo, mẹ ma yo, imẹ ra re. U ma lele iran, je mẹ rre evba nuẹn. Ẹ lele iran rre ugbo, wa te emwi mu ye owa. Ta ni rẹn? Ma. Gia khian. Gia khian. Ọ khin vbe a rre. Ọ khin vbe a rre. Gu ẹka ye ugbo rre nẹ. Ọ khin vbe a rre. Ye. Ye kpa kpa ugbo. Mama, mama, ma, ya wo yo. Isi ọbọ. Isi a e. Isi ọbọ. Ọ gha ye ọdiọn nọ ẹ. A wetin landlord ne ekhue mu. Ọ bigọ ne ọ wọ ghi rẹn fẹko khian. A bigọ. Guọghọ, guọghọ. Baba, vbọzẹ u na ma lele iran ye ugbo? Wa ghe television, ne I miẹn ọkpẹn mwa. They will spy. I rre emwa na nẹ. Ọ sẹ ma lele iran ye ugbo. Mẹ rre emwa na nẹ. Ya miẹn ọkpẹn mwa. Oko ẹ. Ya hu la, baba, baba. Ya hu la wa. Wẹ gu mẹ la wa. Ọni ma hu. Mẹ vbe wẹ ma wa hu, ọ kpa ẹre wa mọ mọ. Sọkẹn, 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 sọkẹn. Wa ha. Owo, wẹ ya fẹ ye, gẹ vbe la wa, na vbe lahọ. Lahọ, lahọ. Ye, I ghi mẹ ti duẹ nena. Ẹki a rhie gha gbo nọ wan. Vbene uwa ghe mwẹ sotọ, ẹki, 500 naira, 1000. Erha gha ya duẹ, ru tama mwẹ a. Ya, ọ ma bẹghe wẹ ye na wẹ gbẹghẹ, a ma rhie igho nẹ. Mẹ vbe hia vbọ. Sọkẹn. Bọ. Lare sọkẹn, wa nẹ. Wa, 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 wa. Zọmọbọ. Ha? Zọbọ. Zọmọbọ. Sọkẹn. Ya rhie igho gbo nọ wan, wa mu mwẹ ru wan. Mẹ vbe hia. Kẹkẹ ne u ya jori. Ukpọn ni jọ nọ, wẹ ni igho nọ hu. Ẹ o. Wẹ ni igho ni ya do yi mwẹ. Ẹ o, ẹ o. U gha wa ẹke na kpọ, wa gha rhie igho ba mwẹ igho, ẹhẹn, ya ifi ekhọe werriẹ. Iya, sọkẹn, la, mẹ vbe hia, mẹ vbe hia kherhe kherhe. I dey try na. Uwọnmwẹ ne ọ rhirhi ẹvbo gbe igho nọ. Ọ gbe. Mẹ vbe ya rhan da wẹ. Ha? Zọmọbọ, zọmọbọ. Sọkẹn. U na khu emwi na yi. Ẹghẹ ne imẹ ya khọn ọmwa, ẹghẹ wa do ya, ẹghẹ wa do ya kha ghe iko ne la wa na yan. Ha? U na khu emwi. Te imẹ vbe ya rra ba mwẹ okhuo ne ọ mwẹ kebe ya. I ma te rra dẹ, ba wẹ mwẹ kebe vbe ya rra, vbe ya fian ba mwẹ, kebe nọkhua. Ha? A ru sẹ, igho wa, ẹ tu igho wa mẹ nian, ẹ igho wa mẹ nian. Emwi nọkpa rre mẹ nian. Mọ, a wẹ te mọ vbe labour yourself. Avbe na khuẹn na, vbe ya yo na, wọ vbe ne ọ yo na. Ivbi rhunmwuda wẹ na, iri evba ni mọ, iri evba ni mọ, wa kpa vbe izẹ yọ. Wa kue, ma kue wọ rẹn. But wọ ne ọ miẹn na te mwẹ, a sẹtin rhunmwuda vbe ya ra. Yes. A sẹtin vbe ya ra. Vbe du vbe ya ra, afianma rẹ o. Ya try. Emwi ne ọ di mẹ vbọ, imẹ kakabọ wẹ ẹmwẹ. I wa wẹ ẹmwẹ. Ẹ, uwẹ ma khama erha uwẹ wẹ vbene ukpo na ye lele ẹsua yua. I tama hẹ, ma nọ ẹwẹ. Agba uhunmwu. Ẹdẹ nia. Vbene I ra khin ne ọ wa sẹ ne wa va uhunmwu, wẹ ne u mu egbe ne uwa wo emwi nẹ. Hmm? Ne ọ ya koko emwi ọghẹe nẹ. Emwi mwẹ gho. Ẹ va uhunmwu. Ya. Emwi ne ọ rre evba ẹgbẹ, mẹ rre evba na nuẹn. Ọ si mẹ na vbe tie uwẹ ne u gha di, ne u do tama emwi ne a ru. Iwinna egbe gbegbe mẹ ya tie vbe ẹvbo na. Nọkaro ne ọ rre ọvbokhan danmwehọ. Sokpan ọkpa nọ, u fi vbene a ya mu egbe, vbene u ya mu egbe nọ, u fi ẹvbo ya mu egbe nian. Hmm? Sokpan, ọ ye cooperate. A ma te cooperate. Sokpan, we are not talking lazy vbe iran nana. Lazy na khin nian. We are talking lazy vbe iran nana, vbene u na to the school. Uwẹ do a yin emwa ni, emwa ni wan, emwa na miẹn vbe uwu ọtọn, emwa na kpe yoyo wo lele vbe ọre. Ke! Ọ ba wa vbe dọ. Kene emwi la ye owa vbe uwu ọtọn, iran mu egbe mwẹ. Iran ye lesi ẹn do talk ne wẹ bu ba to khuan na ye owẹ vbe uwa egbe na. Bàtà náà. Ẹ, ṣe ka wẹ ma mu egbe ne ọ rrie uwu ọtọn na, mu egbe nẹ. Ahu, ahu, God forbid. Ẹ, enu ahu, ẹ wa na hin. Ẹ wa na hin. Enu ahu ne ọ ka nọ rrọọ, ọ gha dẹlẹ emwi ne ọ mose nene unu kpo. Wẹ wẹ ibiẹka ikhuo na miẹn na, iran ye na ghe ọ mila, a i bọ wian uhunmwu, uhunmwu na i gẹ ọ yo. Ne ọ ka nọ rrọọ, wa gualọ emwi ne ọ ma gha gbe, emwi ikhuo eghan nian, ikhuo eghan, emwi iran nian, vbene a pant vbe presa ye, ọ ma gha gbe. Pant vbe presa. Ẹhẹn. Wẹ a tian dọ nene, wẹ u gbe nẹ, erha ti ye ke a de pant vbe presa. Wẹ ke khian nẹ. Ya khian nuẹn, ẹ i ghe ọvbọ guan. Mẹ vbe wẹ. U khama wa dẹ ne ọvbokhan. Vbene irẹn wa ye na okhuo ne ọ rre owa ni, wa khian de brassiere, u de size 42. Wa khian de waist ẹkun ọghẹ vbe pant, u de 84, 84. 84. 42. Brassiere, 42 brassiere. Unu ghe digba. Size 100. Unu ghe digba. Wa de 100, ẹ wa mu ẹko nene, wẹ a kpọlọ nene okhuo a da biẹ. 100. Uwu na ni o. Uwẹ nu. Size 100. Ọ ma, ọ extra, ọ kukun ba e. Pant vbe brassiere vbe ni type, ẹ mẹ mẹ o. Pant vbe brassiere. Ẹhẹn, o ta jẹ. Pant vbe brassiere. No, no. The ba dressing me now. U fi ọna wẹ, ẹ, isi lẹ, u si lẹ ladian, wẹ ma ni rugọ tọmọ egbe ni o. Kene emwi la ye owa. La ye owa. Ẹ, ọna vbe ma sha. Wẹ ghe ikuene ne uwa ya ya ke church. Eh? Wẹ ikuene ne u yi bata na ya ya ke church, bata pastor na. Hey, ka, mo ni go ni ya do. Mo ni go ni ya do bata no. Pass, pass. Ye na pass, pass. Wẹ na te. Ibata na pastor no da suẹn gbọn, a miẹn. Pastor no fe na, a miẹn egbe na wẹ. Ibata ọgbo nọ. Ya rẹ, ibata pass, pass. Ya rẹ ku ha. Mẹ wẹ church. Wa wo. Ya zọ bọ. Wa zọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Ebe ni ta ni, ẹmẹ, ẹmẹ, pant ye brassiere. Pant ye brassiere. Pant ye brassiere. Yọrọ. Pant ye brassiere. Size 100. Size 100. Pant ye brassiere. Good. Ọtẹn na do tie wẹ. Wa ye vbe rre. Iye gu a mi ti wẹ. Mẹ nọ. When you do it, do it. When you do it, na do tie wẹ. Ha, mẹ emwi ne ọ sunu ẹke dee na. Taniẹ, igho vbe ọ sunu, iye wẹ rre uwẹ na. Vbe ọ sunu, Taniẹ. Imẹ emwi ne ọ sunu o. Ọmọ na emwi ne ọ sunu, ẹ. Ẹdẹ ọkpa, ọ ye vbe iyovbi, ẹdẹ nẹ na. Emwi ya fẹ ne u kẹghe ne iran dee, emwi ya fẹ ne u do viọ, igho ya fẹ ne u do rhie, o ya fẹ ne u ta, emwi ya, ẹ na hia gbe yọ. Ẹ na hia gbe yọ. Ye ma, ye si mi na. Oh, ye si mi, ye si mi, ye wọlọ mi. Ye ya sa, ya sa, ya sa, ya sa. Ọmọ wẹ, ẹ baba nọ. Baba. Ẹ baba nọ wẹ. Ye baba nọ wẹ, mi wẹ ya wu, wẹ ya wẹ sẹ ni sọkẹ ne penalty. Ah, uwẹ dẹlẹ wẹ sẹ na. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. So, ọkọ mi kọ afẹ, ni mẹ wa, wẹ kun ege. Emoto wo vbiẹ. Mọta vbe ọ sunu? Ẹ, u nẹ emwi ne ọ sunu. Wa siẹn. Wa siẹn. Wa siẹn. Ẹ lè gbọ wẹ kan. Wa siẹn. I ma bẹghe wẹ. Wa kun ege. Bi a kuku mẹ. Emwi ẹfe wẹ fi ege. U ma ye bọ mọta vbe ọ sẹ na. Ma ya kpa ti ọkpa sẹ, ma ya gbe ya ẹkun. Ẹ, u kpa. U kpa. Ẹ wa na gua. Ọya. Ọ gua. Ẹ lè pinnu. Mu mẹ. Mu mẹ. Ọ la tian. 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 Kí o pé kó má kúrò wọn. Ọ la tian. Ọ mi ò. Mo ma kò dọ̀. Ìmọ̀ ọ̀hún gbéra. Mo ma kò dọ̀. Ìmọ̀ ọ̀hún gbéra. Wẹ, wẹ, ma, ma. Wẹ, mẹ kọ wẹ. Ọ, ẹ mọ te, mọ te, mọ te, mọ te. Wẹ, mọ te a te. Wẹ, mọ te, wẹ, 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 wa mu ya. Wẹ, mọ te, wẹ, mọ te, wẹ, mọ te. Wẹ, mọ te, ọ, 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 mọ te, ọ, ikọ wa. Ọ ta ni yọ wa. Ya yọ tọ ma ewu de dia sa. Ọ mẹ esu dan ni ayo wa, nọ biẹ ẹkun gọ. Ẹzẹ, mẹ te ru wa wa ye vbe ẹgbẹ. Oh, ẹkun mẹ ma bi gọ na. Mẹ to si ale lu, lọ lu wẹ ne mẹ ke nọ ẹwẹ kan. Yeah. De na na mi wẹ. E ma bun bẹ, ma ne a ti ma ma na. E ma bun bẹ na, mẹ ti vbe wẹ wa. Oh.